Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua. Mông anai kơmơi kơ lŏm abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ing. Mông anai mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Ră anai hơdip hăng phung roh, hơdip hăng ƀing Yuan klin. Yua anŭn anai tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ƀu thâo đĭ piar ôh. Pă nao pă dŏ, dŏ đing, dŏ huĭ, dŏ rŭng răng, ƀu thâo nao ngă sa mơta lơkơt ôh. Yua anŭn phrâo hrơi tơm brơi kâo hmâo tŭm ayŏng adơi ta ruă ruê tơña kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta. Kâo lĕ hiư̆m pă kơ bruă lĕ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ anai, ră anai sui thun jŭn blan laih. Thâo yơh Yuan tơjuă, ƀuh Yuan mă lŏn ala, ƀuh Yuan pơdjai kơ ană ƀuôn sang, krư̆ ană čư̆ čan čar kơmar ta. Yua hơget lĕ ta ƀu dưi ngă, yua hơget ta ƀu khĭn hiăp, yua hơget ta ƀu dưi pơdah. Yua anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta ruă ruê ñu lĕ anai. Yua lĕ ƀing ñu ka ƀu thâo, lĕ tơƀuh ôh. Pơdah dah ta ka ƀu thâo, ka ƀu tơƀuh yua hơget lĕ ta ƀu dưi duah lĕ. Anŭn anai ñu lĕ ƀơi kâo anai, yua dah ñu đing, sa, dua lĕ ñu huĭ. Dua črăn anai yơh ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai lŏn ala ta abih. Čroh hnoh ta djel, kyâo pơtâo ta, Yuan sĭ ƀơ̆ng abih yơh. Pơ ta ră anai nao ngă hma. Ñu nao kiaŏ mă hma. Ih djă thŭng pruih, ñu mă hĭ thŭng pruih ih mơ̆n. Ih djă jông gă, ñu mă jông gă ih mơ̆n. Hiư̆m pă kơ ta hmâo tơlơi hơdip met wa. Yua anŭn tơlơi anai, lŏm ta mơi kiăng thâo hăng tơlơi ruă ruê brơi ih ƀuh tơlơi video. Mơi mơdah anai. Hôm nay mời luôn. Không, không sắp xếp người thì nhà chức ông nhé. Được không? Làm nó thích được. Ngày này là không đi được. Vậy thì ông ngày này ra bên phía rồi mà không ra một buổi thôi, một lúc thôi. Vậy ngày nào ông ra, thì tôi làm việc, không trả bằng ngày. Ơ met wa, ta. Yua anŭn gơ̆ ngă hma, nao krih hma rŏk, hma gơ̆ lĕ ñu nao mă hĭ ƀing kiểm lâm, công an hiư̆m pă, nao mă hĭ thŭng pruih gơ̆. Lĕ dlê nao dlê nao kơnuk kơna. Dlê nao ƀu djơ̆ dlê đuč đač ôh, dlê gơ̆ blơi dlê arăng mơ̆n, dlê arăng ană ƀuôn sang ta mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă. Hơnai lĕ hiư̆m pă. Kơnuk kơna nao mă kơ lĕ, lĕ dlê ƀu djơ̆ dlê mơnuih ƀuôn sang ôh, lŏn anai lŏn yua, lŏn Hồ Chí Minh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă đưm đă ră hlâo tơ hnơ̆ng mơ̆ rơgao hlâo kơ thun 75 hmâo Hồ Chí Minh ñu mơ̆ hă dŏ hă. Yua anŭn ơ ană tring, pap ñe kơ abih bang. Tơlơi anai yơh, ta ƀuh tui, lăng tui, pơñen tui kơ tơlơi hơdră, ƀing ñu ngă bruă. Ñu kiăng pơrai, ñu kiăng pơđŭt, ñu kiăng pơluč abih bang ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Hiư̆m pă lĕ ta kiăng ngă lĕ. Hiư̆m ƀơi ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Hiư̆m ƀơi ta kiăng mơdah đĭ hăng tơlơi gêh gal. Anŭn mrô sa mơi kiăng ih hmâo pran jua tơlơi gum gôp. Mrô dua thâo đĭ pơlir hăng tơlơi pơmĭn. Mrô klâo khŏm thâo wai lăng kơ ană čư̆ čan ƀuôn sang ta. Mă mơ̆ng ta hmâo lŏn ala. Mă ta hmâo tơlơi gum gôp. Mă mơ̆ng tơlơi ta khĭn. Tơlơi anŭn anai ta hmâo lŏn ala met wa. Anŭn mơi brơi ih lăng video dơ̆ng. Tạo điều kiện cho nó vào này, chứ còn cây giờ này không cho trồng này. Vậy thôi nhá. Chứ còn tụi tôi không để mà trừ không được. Nó phải vô cổng người ta. Cổng đi. Cổng đi, cái cổng đấy có phạm tội gì đâu mà cổng. Cổng đi, cổng đi. Cổng đi, cổng đi. Là thu thùng ih lăng met wa. Thu ƀing thùng. Yuan mă ƀing. Ƀing Yuan mă ƀơi ah. Mình vô đây là mình mua của mang nè, mình ở ngoài làng mình vô đây mình mua. Mình vô mình mua thì mình không có đất thì mình biết thì mình mới mua đúng không? Đúng rồi. Thì bây giờ bọn con nó mời ông ấy. Trong đó các ông hồi nào? Của Mỹ trong đó hồi nào? Đúng rồi. À, lấy bình thì lấy đi, nếu mà không cho mình lấy là muốn thu là bình thì. Cháu nó tạm giữ cái bình này nha. Mời bác. Về làm việc xong cháu. Không phải mình tạm giữ, tạm giữ nó ra là làm việc là không trả. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ ană ƀuôn sang ta hơnai lŏn ala abih Yuan mă. Hơget ih ngă đĭ dêh tơngah lan, ñu mă dêh tơngah lan mơ̆n. Leh tơ anai čong čah hma, ñu čong čah hma ih mơ̆, ñu mă hma pơdai ih mơ̆. Ih djă thŭng krih ia, krih ia drao, ñu mă thŭng krih ia drao ih mơ̆. Hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta kiăng hơdip mĕt wa. Ih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, ih dŏ Kampuchia, dŏ pơ Thái ñu kăn mă bơlan. Pơ hiư̆m pă, ih đĭ dêh ih nao djăt ia, nao mă djuh. Ñu thu dêh ih mơ̆. Ih đĭ nao blơi añăm pơ sang mlĕ, ñu mă dêh pơ sang mlĕ, kơ̆t ih kiăng hơdip dơ̆ng. Hiư̆m pă ih kiăng tơlơi hơdip. Anŭn yơh mrô anai ñu kiăng pơrai abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, tơdah ƀing ih ƀu thâo pơmĭn ôh. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, tơdah ƀing ih yua tơlơi huĭ nanao, ƀing ih tŭ tơlơi đing kơnơ̆ng djai đôč. Mĕt wa. Ƀu hmâo pô hlơi kra pơkra đôč đač ôh, tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng. Tơdah ƀing ih ƀu kiăng pơkhĭn lĕ, tơdah ƀing ih ƀu khĭn ngă tơlơi anai yơh. Djai tuč kơnung djuai kơ ană ƀôn sang ta. Mơi dŏ pơ rơngiao, grăp mơnit mông, grăp blĕ, kơ mơi mơđung đĭ. Mơdah đĭ. Mơthưr đĭ. Kơ tơlơi arăng ngă sat. Mơi pơdah, hmâo rup, hmâo anăn, hmâo pô. Kơ mơi pô, mơdah rup kơ mơi pô yơh tĕ. Yua anŭn Cộng sản Việt Nam ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ kơ mơi mă thông tin sai sự thật. Ƀu hmâo klă tơ anŭn ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, grăp mơnit mông. Mơi brơi ih ƀuh video, lĕ rup, anăn, xã, plơi, huyện, tỉnh. Mơi khŏm hmâo anŭn. Yua dah đa mơi hmâo pơdah ôh anăn, rup, hmâo pơdah ôh anăn, mơi ruă ruê đôč, kơ ƀuh rup đôč, video đôč. Samơ̆ mơi yap lĕ abih bang bruă mă anih čar tơpơngư. Yuan pia năm tỉnh Tây Nguyên anŭn lĕ, lŏn ană ƀôn sang ta. Tŭ juă kơ ring Dak Lak ăt tơpơngư ta mơ̆. Tŭ juă mă lŏn ala kơ anih Gia Lai kơ ăt tơpơngư ta mơ̆. Lu anih mơkăn dơ̆ng, lŏn tơpơngư sel đôč. Yua anŭn grăp mơnit mông, hrơi anai ƀu ngă huyện anai, huyện dih, huyện dih, ƀu ngă huyện dih, abih bang bruă, ñu kiăng pơdjai abih bang ană ƀôn sang ta. Anŭn tơdah ta ƀu khĭn pơkơdơ̆ng, ƀu khĭn pơhiăp, mơkơ̆t ta kiăng hơdip lŏn ala anai. Ta ƀă ană biă ƀă brơi kơ hlơi. Anŭn yơh. Ta hmâo ană čô hmâo brơi kơ hlơi. Ta kiăng ană čô ta hmâo tơlơi mơak, ta ƀu kiăng ôh ta ƀă lĕ mơ̆ng điêt. Ta ƀă pem čem rông kơnăp, truh ñu prŏng lĕ ta kiăng Yuan pơdjai. Ta kiăng Yuan mă krư̆. Ih čang mơ̆n ta ƀu čang ôh. Ta kiăng mơ̆ ană biă, ană bơnai ta hmâo tơlơi sơi huă ñăm ƀơ̆ng. Tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi đĭ piar. Anŭn sa čô amĭ ama ñu pơmĭn. Sa čô ơi yă. Ñu kiăng khăp kơ ană čô ñu mơsĕ anŭn. Pơ đa đa lĕ ƀu khĭn lĕ ôh, ñu hmâo tơlơi dưi, ñu hmâo tơlơi dưi. Či ƀơi tơlơi dưi tơ ñu. Yua mơ̆ng ta brơi ñu tơlơi dưi mĕt wa. Ñu mă ih ơ mơ̆. Ñu nao gŏ ih ơ mơ̆. Či ƀơi hmâo tơlơi dưi. Yua kơ ta brơi ñu hmâo tơlơi dưi. Tơdah ta ƀu brơi ñu hmâo tơlơi dưi mĕt wa. Ta rŭ gŭ wĕ. Hơpŏh plơi tăm nao brung ƀơi xã ƀơi pơ huyện ñu mă, ñu pă. Ñu djơ̆ mơ̆ ñu pơdjai abih hơpŏh plơi. Ñu pơdjai pơdjai ôh mĕt wa. Ƀing ih sa pran sa čuet ih pơkơdơ̆ng tơ anŭn. Lŏn ala ta, brơi tăm brơi kơ lĕ lŏn ala ta. Anih ƀơi, ñu mă ñu khŏm brơi kơ lĕ, anŭn kah ƀing ih tui yơh. Anai ha čô nao, ha čô lĕ lui, arăng ngă kơtang, arăng hmâo phao. Phao lĕ ñu hmâo pơnah čăt ôh mĕt wa. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi arăng mă bruă tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Rơnŭk anai ƀu djơ̆ rơnŭk thâo ƀơi kơp ôh. Ƀing ih tơlơi pơmĭn, dŏ pơmĭn, dŏ pơđing, dŏ rơnŭk ƀơi kơp tui yơh ih lĕ. Ha čô ngă soh pơdjai abih plơi hmâo ôh. Rơnŭk anai arăng tơ mă bruă. Mơi anai dŏ pơ rơngiao, ka hmâo sang anŏ, hmâo plơi pla mơi dŏ kơdŏp. Ăt mơ̆ ƀu djai lĕ năng tring ƀôn sang ah. Lĕ kiăng pơdjai kơ mơi. Hơget tŭ yua mơi arăng pơdjai. Mơi hmâo tơlơi soh ôh. Yua anŭn ƀing ih dŏ hăng kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, ih ƀuh kơ tơlơi ñu ngă sat, ih ha pran jua kơdơ̆ng. Hiăp, puăi, hil, neč, ñik, tơ ñu. Sut đuaĭ ñu. Anŭn tơlơi găl, tơlơi dưi kơ ƀu. Ta či pơphun pơlŏn. Ta ƀu djơ̆ ta sut đuaĭ ta mă lŏn Hà Nội ñu dih ôh. Ta sut đuaĭ kơ ñu. Yua anŭn. Tơdah ñu lĕ hiư̆m pă lĕ bruă kơ ngă. Ih tơña kơ ñu ơi yă ih ƀơi. Ih quê pă, thôn pă, huyện pă, plơi pă ih. Ih tơña lŏ rĭm ƀing Yuan dŏ mơ̆ng anih mơ̆ng ƀuôn ta mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Pă anih lŏn tơpơngư ih tơña. Ih tơña kơ ñu hiư̆m pă, ñu đa ñu lĕ ñu mơ̆ng Huế, đa mơ̆ng Bắc, đa mơ̆ng Sài Gòn, đa mơ̆ng Hà Nội tơ ñu, quê tơ ñu, quê ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Pơ ta pơphun pơlŏn người dân bản địa lĕ ta lĕ ƀu dưi lĕ tơ ñu. Huĭ tơ ñu dơ̆ng, hơget tơlơi dưi kơ ñu. Anŭn tơlơi dưi kơ ñu yua ta brơi ñu dưi ngă. Ñu mă lŏn ta, ta đuaĭ hĭ. Ñu mă sang ta, ta đuaĭ hĭ, ta ƀu hiăp ôh. Ñu pơdjai mơ̆ ană ta krư̆ sang anŏ ta, ta đuaĭ hĭ. Ta lĕ lui ñu hmâo tơlơi dưi, či ƀơi tơlơi dưi ñu. Nao luật quốc tế ñu kăn hmâo tơlơi dưi lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ, ta hmâo anai sua lŏn ta ôh. Ih lăng tơlơi hiăp ñu hăng ta phara, ñu hiăp Yuan ñu pha, ta Đê Jrai Bahnar ta pha, ta hiăp ñu. Ñu kăn thâo tơlơi ta ôh, samơ̆ lĕ ñu hăng ta ayŏng adơi, ta hăng ñu ƀu djơ̆ ayŏng adơi. Ñu hăng ta Yuan Cộng sản Việt Nam lĕ, Yuan Bắc, Yuan Nam sĕ đôč. Tơ ñu hăng ta ƀing ñu anai rŏh đôč, rŏh ta sĕ đôč, ƀu hmâo ayŏng adơi tơ ñu. Ayŏng adơi anai jing Jrai Đê Bahnar ta ayŏng adơi ta anŭn. Ƀing Yuan ta hmâo ayŏng adơi ôh. Yua anŭn brơi ta ih thâo pơmĭn, thâo ƀuh klă mĕt wa. Ră anai hlơi pô ngă bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ih lăng klĕ lĕ thâo pơñen, ta hlơi ta jing. Hiư̆m pă ta ngă hlŭn ta nao. Hiư̆m pă lŏn ala hmâo pơtê ta pơkơ jao ta kơ Yuan sĭ mlĕ yơh. Yuan sĭ anai kơ Trung Quốc. Yuan hmâo dŏ ƀơ̆ng huă dleh dlan ôh ñu. Pơhiăp ñu Yuan ñu ngồi mát ăn bát vàng. Tơ anai ƀơ̆ng ngồi mát ăn bát vàng yơh. Ñu hmâo prăk ñu sĭ lŏn ta. Ñu hmâo prăk, hmâo teh ñu sĭ, kiăt lŏ tâo, sĭ čuah, ih ƀuh yơh. Ñu ƀơ̆ng đuč đač. Ta anai čoh lŏn lăng. Pơdang lăng rŏng mơ̆ng pơiă. Anai ngă hlŭn ñu hmâo blơi ngot hra ƀơ̆ng kăn djăp lĕ. Ih ƀuh. Sang dŏ kăn hmâo lĕ. Ñu sua sĭ pih. Yua anŭn mĕt wa, mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa. Ană tring ƀuôn sang, hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông, mơi mơđung hăng brơi ih lăng tơlơi video anai dơ̆ng, hăng tơlơi mơdah anai. Nhưng chúng tôi là không có bình cái phun. Không, cái đó là Ƀuh mĕt wa. Đang làm việc lĕ, ih ƀuh. Nếu mà lâm trường muốn thu chẳng hạn, cái mình không cho. Ƀuh yơh. Nhưng mà cái này là mình phải phun thôi. Lĕ không thu, mă lĕ lĕ không thu dong ih lăng ih mĕt wa. Ñu mă kơthŭng rai yơh. Ƀing anŭn ñu lĕ ñu hmâo thu ôh, ih ƀuh yơh. Yak hŏ ñu anŭn. Huĭ lĕ, ƀuh yơh. Mă ƀing thu, krih tak kơ. Lŏn nhà nước ih ƀuh ñu lĕ. Rơngot čô pap ñe yơh, mĕt wa ană tring ƀuôn sang ta. Ih ƀuh ta mơ̆t lĕ dưi arăng nao mă ƀơi tơngan ta mơtil yơh. Anŭn bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Hlâo abih mông laih.